ring, mille peal on võitja nimi. Või tähendab sees on võitja nimi. Kas teie juba teate, kes võidab? Kas te hääletasite oma lemmiku poolt? Tänavuse aasta Tallinna Polüteenikumi filmifestivali peavõitja on muusikavideo Venna laul Tallinna 32. keskkool. Palju õnne võitjale! Ja nagu ma kuulen, on meil temaga ka Skype'i ühendus. Tere ja palju õnne sulle! Aitäh, aitäh! Milline on su meeleolu? Ootamatu, ei osanud sellest asja ette näha. Kas sa oled üksi selle video eest vastutav või on teil meeskond suurem? Ei ole. Ikka on tiim taga, mitte küll kõige suurem, aga tubli tiim on taga ikka. Kas see oli esimene kord, kui te muusikale videot tegite? Ei olnud kusjuures, ei. Aga selline suurem muusikavideo projekt oli küll, jah, esimene. Väga tore, palju õnne sulle igatahes meie kõigi poolt. Jäänud! Kuidas mind kaasa tõmmati? No mind tõmmati maili teel kaasa. Rene kirjutas mulle tegelikult juba mõnda aega tagasi. Ma arvan, et äkki umbes poolteist aastat. Ma võin ka eksida. Aga üsna varakult. Äkki oli enam vähem umbes isegi eelmisel kevadel või eelmise nagu suve lõpus. Siis ta andis teada, et Tallinna Polüteenikum korraldab filmifestivali iga aasta. Ma arvan, et ma tegelikult ei olnud sellest eriti kuulnud. Ma küll, kuna ma olen Rakverest pärit ja Rakvere gümnaasium korraldab filmifestivali, mis on päris kuidagi kõvaks saanud Eestis, siis ma olen veidikene näinud ka neid teisi plakateid ja vaadanud nagu selle pilguga, et kus ja mis veel tehakse. Ja ma olen olnud ka seal Rakvere filmifestivali žüriis ühel aastal, aga tegelikult ei teadnud ma, et te korraldate festivali ja et teil on juba viies festival ja et te korraldate seda juba nii suurelt, see tuli mulle ikka üllatusena. Ja. Aga mida sa saate juhine ning mida sa otse saate vaataja saab tänasest õhtust oodata? Mis toimuma hakkab? Toimuma hakkab väga palju põnevat. Selles mõttes, et kui keegi nüüd tahab neid kõiki filme vaadata, siis seda tasub vaadata ikkagi festivali filmiriiulist. Aga täna, noh, me vaatame kõik võidufilmid küll ka täna ära, aga täna on ikka selline glamuurne kaalaõhtu, kus siis eks ju asuvad ansamblid lavale, tuleb välku, pauku, mürtsu, kärtsu, eks ju mustkunstnikud teevad trikke, üks väike lembelaulik mängib kitarril oma palu ja bänd teeb kõvasti ja kütab ikkagi ruumi soojaks. Ruum on väga soe, me oleme siin ruumis juba olnud mõnda aega ja minul on küll väga palav. Nii et ma arvan, et televaatajad kodudes ka saavad tunda seda soojust. Sa oled filmifestivaliga seotud algusest peale ja kuidas on filmifestival sinu vaate läbi selle viie aasta jooksul muutunud? Ta on kindlasti muutunud professionaalsemaks nii osalejate mõttes, kindlasti osalejate mõttes, et areng on tohutu lihtsalt näha on uusi ägedeid filmi ja üldse liikuva pildikunsti ja harrastajaid, kes tõesti pingutavad. Ja muidugi ka korralduse mõttes, et see aasta, nagu te isegi näete, me oleme päris telestuudios tegelikult juba seda
festivali kokku võtmas. Millised on sinu kõige meeldejäävamad hetked filmifestivalist? Need ei ole need, mida rahvas näeb alati kindlasti, kuna ma hindan seda tiimi, kes siin iga aasta moodustub siia ümber. Et mul ei ole ühtegi hetke välja tuua konkreetselt, aga ma saan öelda, et need on need hetked, kui ma näen, et inimesed tulevad kokku päevade kaupa, vara hommikul, keset ööd, nad pingutavad, nad teevad kõik, mis vähegi võimalik selle nimel, et see müstiline sündmus toimuda saaks. Te varasemalt filmifestivalist midagi kuulnud? Mina küll ei tea. Kui kutsuti paar kuud tagasi esinema, siis kuulsime esimest korda. Vähem mina, ma ei tea, kus teie kui. Ja ma korraks kuulsin kuskilt niimoodi külajuttude vahelt, et eelmine aasta midagi nagu toimus, tehti, sõbrad tegid filme selle filmifestivali raames. Ja mis laadi muusikaga te tänasel live-kaalal esinema hakkate? Meil on ütleme niimoodi, et indist rock and rolli nii on ja siis on bluesi veid sisse segatu, natukene on seal funki, rocki, klassikalist rocki, kui tekib tuju vaad jazzi noota, siis kui mängid mööda vaad, on nagu nimetame seda jazziks. Et kõike, ei me jah, mängime kõike natuke, seda mis tähed vaad, seda mängime ja kui suvi on. Kas sa oled nendega samal meelel? Jah, kui te olete kunagi segu mahla joonud, siis see on umbes meie muusika maitsega. You should know that this body isn't working out well, it's ever gonna be fun. There is no tomorrow if you treat me this way, can't you see what you've done? When the time comes to leave, you say for the move, you say for the exit, 'cause I'm not coming with you. I said I'm close.